Molweni Nkosi. Ndingumntu ongathanda ichuku, ndiye ndikhetha uzihlalela ndiziphekele, hence ndilapha ndizosherisha ke ezo recipe zam. Kanti ndiyazi uba sawutyela kwindawo enje, noba ndixelele kaloku ndiyohamba. Khandi igama lenkosi ndiyazibulisela. Hayi andinokuxelela igama lam mntanam. Mama umfundisi kuwe. Hayi mna ke ndidume ngesityu sam segusha nomngqusho. Kodwa ke ndingathanda uba siqale ngomthandazo. Ngoku ke ngokwena usingle? Mama besicela ujonge ikhamera uzazise. Akho need kamama kuwe, ndinguCynthia. Siyanamkela bomama. Now you'll rate each other's food from 1 to 10. Mama Kuksi, we'll start with you. Kutheni kuzawuqalwa ngam? Kutheni umama uKuksi ndingusisi Kuksi? Wambona umama fresh onganga? Umntu ongamaziyo uThixo vele umbone nje. Ungaxhali indoda nakuzawuqala mna njengoThixo sesiqalo sesiphelo. Uthi kutheni? Nditsho. Ungandithesti kanti ye-coronavirus. Kutheni ungaqali kum okanye ufuna mna ndikuqale? Jezebel. Mna ke ndibheke isityu nomngqusho. Abazalwane basithanda. Ndidakushiyeki nentshwela embizeni. Umngqusho uyasokishwa, ndizazi ezinkobe ndizityiswayo. Umntu angathathanga isitya nje agalela igrabile andinike nditye. Ngabe kuphekelwa izinja neso sityu sakhe somile, ngathi ilaa lenze yakhe ngathi ibiltong. Mama besicela ungabi personal, sijaja ukutya. Ndithe kuwe sisikuksi, nothi mama ukuksi. Rane tyuwa. Ndiku-negative 1, negative 1. Mama Cynthia ungaqalisa ukutya. Ngasenditye wena. Ngelishwa andikho kwimenyu. Sabawala. Ukunika bani ukutya? Umnandi kona, 9. Kodwa ke akufiki kum. Ngizotesta. Ebo. Ndake ndipheke ii-pork chops nemesh. Andiyazi noba bayayazi. But imnandi yona. Yho, uyawundixola ke mntanam andiyityi ihagu. Ibe ngongba? Kuksi, ndinika u-0. Nale mesh yakhe idebhedebhe. Akukho ncasa. I-oyile iyadada, ibingathi ibididiyelwe. Andikayazi noba ibifuna ntoni i-oyile emeshini. Okungathi bengafuni upheka. I'm sure ibebhizi lulwimi, intlebendwane, iimvutho zabagxeki. Yes, ungena kulo mphefumlo. Kumnandi kona ndikunika u-7, kodwa wena ndingakunika ithanga plus nefish. I for the bring something for the difference. Inene isikolo sinendawo yaso. Ndibafundisa into ezintsha, yayiqonda mntasekhaya. Nazi ke imaponya worms, mabathaste. Undixolele nyana nolunga. Sis. Kudala ndaphambana kodwa andikafiki kwistage sotya impethu. Uqinisekile ziyatyiwa ezi zinto? Kutheni uphambe? Izinto ekutyiwe ngubani obubhani?